Helo, mae bwrdd iechyd Betsy Cadwch yn cynnydd gwobr am eich cymor i dod o hyd i drysgo cyd. Os ydych chi'n byw yn Ynys Môn, Gwynedd, Conwy, Sydynbych, y Fflint neu Wrecsam, mewnwch ni mewn Helfa Drysor arbennig iawn. Diffybliw yw y trysor fel yr un yma. Dyfysiadau ydynt yn helpu achub bwydau pobl pan fydd y galon yn rhoi gorau i guro. Rydyn yn cadw'n ddiogel mewn cabinets fel yr un yma ar draws rhanbarth. A pan fydd rhywun angen cymorth ac yn ffonio 999, bydd y deilydd yn galw ac yn dweud wrth lle bydd y cabinet agosaf ac yn rhoi y cod iddo os bydd angen i'w agor. Ond mae gennym ni un broblem. Nid yw rhai cabinets wedi gofrestru gyda gwasanaeth ambulans. Bydd hyn yn digwydd pan fydd y gymuned, ysgol neu gwmni yn prynu diffyblwyr yn eu hunain a ddim yn cyfrestru. Felly, rydyn angen chwilio am y trysor cudd. Allwch chi weld y sticer hwn. Mae'n golygu bod y cabinet hwn wedi gofrestru gyda gwasanaeth ambulans. Edrychwch os yw diffyblitor o'ch gwmpas chi hefo sticer, ac os nad oes gan o sticer, anfonwch e-bost yn cynnwys llun ohono a leoliad. Dim ond diffyblwr yn mwrdd iechyd Betsy Cadwch bydd gan y sticer arbennig, sy'n cynnwys unrhyw diffyblwr yn Ynys Môn, Gwynedd, Conwy, Sydynbych, y Fflint a Wrecsam. Gall y Helfa Drysor hon achub lawer o fywydau. Pob lwc!